awak ciek pai baranang, dipontong kaki dek buayo. Tataplah kau Piak di nan sanang, bia Mak Lecek bausaho ndeh Piak ai. Onde Mak. Oi, oi, oi. Piak. Marilah kau. Oi. Kalau ado urang maimbau den lah. Kau mari. Kau marilah. Ka ma kau? Ati mancari malintang, Mak. Cari malintang? Iyo. Kau yo utak tak ado lah, yo. Kau utak den lah, Mak. Jadi nyo laki urang. Inyo urang kau cari, untuak a nyo kau cari. Sajauah dari sinan lah, urang kan badima bacari laki urang, manga laki urang dicari. Kawan nan ka dicari. Aden mancari laki urang, tantu ado urusan, ndak ado urusan jo amak. Urusan a, urusan apo? Amak urusi ko, ko. Lai barisi dari tadi ko. Urusan apo jo laki urang? Urusan den, Mak. Ndak urusan amak doh. Urang. Manga kepo bana amak jo urusan aden. Urang kecek an, waktu itu ndak namuah barubah, ndak namuah barubah dari dulu. Apo kau cari laki urang? Apo urusan jo laki urang? Lah dikecek an tadi, aden ado paralu jo inyo. Tahu bininyo ko ibo ni. Laki urang baru cari. Aden ndak ado urusan jo bininyo doh. Aden urusan jo lakinyo itu sajo nyo. Baliak sudah pulang kan cari laki urang. Manga den suruah-suruah den, kalau maju tu pantang. Manga dinyo, manga dinyo, manga dinyo. Ah, kau lah kacau. Kacau. Kau tahu bini malintang ko kacau. Bisnis kacau lo, Dai. Ndak bisnis apo, bisnis urang ka sawah sagalo macam. Eh, ndak urusan Mak doh. Den pokoknyo den nampak dia, Mak. Tu si den tanyo. Lami nanti dia pasal heboh, mambuek heboh. Ndak ado guno den batanyo jo Mak, den lah dapek lo kanai berang, den lah dikatai-katai. Ni tantu den cari malenggok-lenggok ka Mak. Urusan Mak, itu ko batanyo. Den pai tahu. Malenggok-lenggok urang tu kan laki urang lah nyo cari. Tajadi sia ko lah paja. Ndak mau tarubah ka sia ko, laki urang nyo cari. Mangapolah laki urang nyo cari? Ah, malintang ka sawah, manyabik tu karajonyo, bantuak sacamprenang malintang. Kadang jo anak-anak kini, kan. Bapo tak aden nyo cari tu. Kadang nyo lewat tu, anu tu, awak nyo tanyo, malintang nyo tanyo. Aduh, awak nyo cari kan. Baru lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kama kau, Piak? Deh, mancari mamak bana ko, Mak, sehat, Mak? Ah, tu. Sabananyo banyak nan ka sampaikan ka mamak, Mak. Banyak nan ka bacarito, baa relung hati yang paling dalam ko kini ko, Mak. Masalah, masalah. Lari malintang. Indak, indak, Mak. Masalahnyo kini, Mak. Masalah keluarga. Ambo jo malintang. Bacakak jo malintang. Mamak danga kecek ambo dulu. Ambo cameh, abah, abah, sudah. Danga kecek ambo, ambo sedih kini, Mamak. Ambo kan bacakak taruih se, Mak. Nan malintang ko subuah lah pai, subuah lah pai, malam pulang antah kama-kama. Malam tadi ambo bamimpi, Mak. Ah, mimpi. Ambo mimpi digigik ula. Astagfirullah. Ah, tu makna e. Nyo alam mambari bakeh tuah nan manang. Mimpi migik ula. Iyo, Mak, ko, Mak, ah, tantang iko bana, Mak. Berarti mimpi lah mambawa anu, Mak. Tadi paja ko siko, ah. Lewat. Paja-paja sia ko, Mak? Sia namo tadi nyo lewat, nyo pai mancari malintang. Mancari malintang? Padusi paja ko, pai mancari malintang. Sia, Mak? Sia, Mak? Tu tando manando, ambo madu indak, sagalo macam indak. Tapi mimpi digigik ula. Iyo, Mak. Was-waslah diri lai. Kalau mimpi digigik ula, tu tando laki lah baulah. Baulah laki tu, Mak. Itu arti tu, Mak. Itu urang tuo-tuo dulu mangecekan, kalau lah mimpi digigik ula, kalau ndak awak balaki, tu ndak laki awak babini. Ah, itu ambo pai lah ka mamak, kecek urang mamak ko ahli dalam sagalo arti. Sempat nyo gigik. Alah nyo gigik. Ah, ho, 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 ho. Baleh, Mak. Pandai-pandai se lah lai. Pandai-pandai se lah maatur jo laki lai. Kalau ndak alang kapalang, kalau ndak nan satu mano tu lah pisah tu, Mak. Akan lah tahu tu. Kalau lah nyo sempat nyo gigik dek ula, kalau ndak awak balaki, kalau ndak malintang babini. Mak. Ambo lah curiga dari tadi. Ah, kembali carito tadi. Malah nyo mancari sia? Mancari malintang. Malintang tu laki urang ambo kata-katai tadi tu. Ah, tu, Mak. Sia, Mak. Sia, sia, sia. Ambo cari kini jo, Mak. Lu ndak tantu nyo sia nan mimpi, Mak. Nak sia? Nyo jo rancak lah paja tu, Mak, ingak. Bantuak se rancak, ingak, pakak. Oh, ah, malintang, malintang kan dah tantu urang nan ingak pakak nyo rancak se dia nyo. Jadi, urang ko kini batamu. Ambo tanyo, manga manjadi Malintang? Bisnis. Ah, bisnis nyo Malintang. Oh, iyo, Mamak. Pastinyo iko-iko kini ko. Ah, yakin bana, Mamak. Bisnis ko ndak tahu ah, kama, lah. Kama, kama, Pak, ye. Oh, pandai manyimpan rasio kau. Ayo, di pokok Jan kau sampai tanyo urang, ah. Indak, indak, indak. Tu anak Yeni, Yeni. Yeni ko? Inyo manjadi. Oh, dek Yeni, bana musuah dalam bakwan nyo, Mak. Pakak talingo tu. Awak elok-elok nyo, awak. Paja pun ndak tahu. Elok-elok nyo, awak. Ambo kecek, awak, Mamak. Alah, ambo anggap sabagai adiak, Mamak. Sabagai adiak, ambo anggap manga-manga jo. Jan dicari tu Yeni tu, laki awak cari. Jadi, jadi. Pailah, pailah. Carilah laki urang tu. Eh, Yeni. Awas kau, Yeni. Awas kau, Yeni. Iyo, sabana baluik kau, sabana ikan ruan kau, indak tantu aden jo kau deh yo. Caliaklah, cari-cari laki den. Uda, aden lah mancari Uda bakuliliang. Ndak nampak-nampak den Uda. Mo den ka pulang nampak Uda duduak siko, ndak mangecek den Uda. Agiah-agiah lah sarine bagai, ko alah bagai. Kan den ndak payah. Bara energi den bakuliliang Uda ko. Kau buka usaha nak mangecek, ambo ndak dapek ngecek. Iyo, ko pitih masuak ko mah, Da. Nah, iko masalah tu. Kalau pakai sarine kecek kan bulan, bo. Lalek ambo tatap se duduak di lapau ko. Dari tahun ka tahun. Oi, ah, kayak itu lah. Ah, itu ah. Sini raso di bibia tu picawan dek mama. Raso kan. Ah, tu aku sini. Lah, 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 Onde, pucuak dicinto, ula sanduak tibo. Alhamdulillah, bana. Iko ko bana-bana pitih masuak, mah. Ya. Pitih masuak bana. Ndak ado nan kalua dek Uda doh. Woi. Uda kini ko masuak se kini ko. Merdeka lah. Ah, iko iyo dah. Ah, den kalau dapek lah, den lalah-lalah, den patah-patah tigo. Ma nyo ko lah. Pasti nyo ko. Onde, iyo kecek amak dukun mah. Ndak salah lai. Manga nyo baduo. Hah, onde, bapaja-paja tangan. Nan laki-laki ndak tantu, nan jantan ndak tantu, nan padusi ndak tantu. Ado rame-rame, ado rame-rame. Aduh, sado ni. Balanjut tu, balanjut, ha. Den tasah, den tasah. Tak tantunyo ado doh. Anak panggulu pandeka, anak panggulu sati, anak panggulu. Hai! Hai! Oh, iyo di siko. Iyo kecek amak lecek tu. Hoi, kau. Iyo, sasuai. Sasuai jo kenyataan, indak kecek-kecek urang sajo. Kecek urang sasuai mimpi den. Mimpi den digigik ula, nan laki den baduo-duo modeko, baduo-duo modeko. Bunuah, bunuah, manga ko? Eh, laki, kadang, eh, iko laki den, eh, kadang ayam, kadang ayam, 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 ko mambayia. Ah, ko den manusia ka dibunuah-bunuah se. Hebat bana, Mimi. Uda manga, uda. Manga, uda jinyo manga, manga. Oi. Manga, manga. Kau baduo-duo. Baduo-duo. Duduak dakek, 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 dakek. Dak ado urang dah. Manga badiak-adiak, badiak. Lah, jan jawab. Eh, nah, alamak, kini iko. Elok, elok lah tanyo dek kau. Ado nan dak bisa malompek, ah. Dak bisa malompek, dah. Eh, udah, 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 udah. Jan rame-rame lah, Mimi. Alun jaleh dek kau lah, jan banyak disarang-sarang model itu. Kini ko dak bisa doh, dah. Kini ko masalah ko ndak bisa sampai di siko. Baa ka baa, Uda turuik den di rumah. Ndak ka bisa doh. Kini itu, kini salasai masalah siko pulo lah kau lo. Dah salasai, salah dah. Dah panik deh, dah. Ha, iko lah jaleh karajo Mak Lecek tu. Jadi nak salasai dah masalah ko, ka pituruik Mak Lecek tu. Ha. Oh, bisa jadi dah. Yo. Tak, kini Uda turuik, Uda salasai bini Uda. Ha, jadi aden manuruik si Lecek tu, ambo turuik bini ambo ka rumah, ambo salasai masalah ambo jo bini ambo. Kau salasai lu masalah Mak Lecek ko. Oh, dah tamu ko doh, dah. Ha, ko karajo Mak Lecek ko mah, Mak Lecek kalera kaca ko. Iyo ko mah. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Lamak ni, Mak. Lamak, Mak. Bia kau. Aden ndak manyangko doh, Mak. Ndak manyangko den doh. Aden lah disarang dek Mimi. Ko pasti karajo amak, nak. Karajo amak mangecekan ka laki, ka bini Malintang tu. Manga aden mancari laki, lai tau amak masalah. Manga, manga kau, mode a, mode maruyan kau. Lai tau amak urusan den jo bini sini, jo laki si Mimi. Bako jo laki urang, bako jo laki urang. Banyak urusan, jawi gai banyak, kabau gai jo binatang gai. Eh, mamak ndak paralu doh tau doh. Ah, urusan den jo laki urang ndak urusan amak. Aden ko nak mamak den ko, den, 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 tangan. Aden, den tangan den do, Mak. Caliak, Mak, salasai urusan Mak den ko, Mak. Caliak, caliak, caliak. Den patah-patahan, sanang bana ati den keceknyo ko lah. Paneh, angek, angek, angek. Den, iko, iko, ha, iko, wah, wah, pintak kau suruah pulang, Bo. Tu pulang, Bo, kini. Itu lah ambo bahas dah. Kalau ndak malu ambo jo urang dah. Ndak malu jo. Ambo rami-rami, baputa-puta dakek rami. Ambo dek malu jo urang mah. Dek ado urang ko diri ambo saketek mah. Uda ndak maragoi ambo, urang maragoi ambo. Manga uda. Manga ambo dek kau, manga ambo nampak dek kau. Manga, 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 baduo-duo baitu tu ah. Iyo kecek mimpi ambo tu, mimpi digigik ula, kecek Mak Lecet tu. Hati-hatilah kau Leh, tolong kau turuik Malintang tu kini. Nan jaleh kini ko dah, kini uda piliah ambo tu piliahnyo itu. Ka sia kau batanyo mimpi tu, ka sia kau batanyo? Tu ka Mak Ramal nyo, ka Mak Lecet ka. Kau nan kurang aka, inyo lah nan kurang aka Mak Lecet tu. Kau batanyo lo ka inyo. Ndak ado urang nan picayo ka Mak Lecet tu doh. Kau sorang nan picayo ka inyo tu. Ha. Inyo itu se karajo tu mah. Alah, dah. Kini uda jan, uda buruak, uda, jadi kini uda alihkan kesalahan ka urang lain. Batanyo dulu, batanyo elok-elok lu. Apo urusan uda jo Eni ko? Baa uda jo Eni ko? Alah, payah uda. Nan jaleh kini ko giko. Manga uda baduo-duo jo inyo, lah iyo tu mah. Kini uda kalau ambo bacarito ka kau, kau tambah picayo ka ambo tu. Ambo bisnis jo inyo, ado urang mancari tanah, ambo baduo mancarian jo inyo. Kebetulan tanah tu lah bajadi. Itu mah cari kamu. Tanah, tanah. Hasil dak ado doh. Kini dak picayo kau doh. Picayo doh. Kalau dak picayo kau, nah sudahlah. Ha, jadi pitih nan nak nyo agiah dek Yeni ka ambo tadi, nyo dek ambo sajo surang. Kalau dak picayo kamu, manga nyo agiah ka kau lai. Ha, nyo picayo kau, aku pitih kau, kau. Kau, kau, kau. Tadi uda diagiah dek Yeni tu pitih. Dia jadi ambo bisnis inyo mah. Alah di tangan uda pitih kini. Tu di tangan sia, di tangan malaikat. Ah, kalau ado pitih. Itu ambo kecek ka kau, kau batanyo ndak elok-elok, tadi ambo turun dari rumah tadi elok-elok. Akhirnyo kau tanyo elok-elok lu, abak ado, iko ado, iko ado, kan malah abaknyo. Iyo. Tibo di pitih lunak gigi pado lidah kau. Pitih. Ha. Kalau ado pitih mah dah. Ndak baa dah, acok-acok jo Yeni masuak. Ah, itu ambo kecek kan kau kato. Ah, kau tanyo lu, apo bisnis uda, baa hasilnyo dah, itu nyo. Ah, kini. Ah, aku pitih aku. Lu cayo ka aku, ambiak dulu dompet kau, ha. Ha, lah sanang ati kau. Ha. Ha, itu lah kecek kau, tangka kau. Ha. Onde, kok tak baik ko. Ado baa, ado pai dah Yeni lek, ndak baa doh. Ambo masak dulu. Aia, teh manih, kopi. Ha, ambo masak. Ha, cakap itu kau dah. Asal bapitih kan, lalu nak gigi baru dia. Teh manih, aduh, kopi, akal kau. Kopi, ha. Teh talua ambo buek dah malam, teh talua.